Malam harga seminggu, Li. Silakan. Nah, silakan duduk, Pak. Silakan duduk, Pak. Ini Pak, sisanya buat kita. Iya, oke. Bapak ngomong-ngomong dari mana, Pak? Hah? Dari Jakarta, apakah dari desa atau dari luar negeri gitu? Oh, saya nggak ngajak bini. Apaan nih orang budak kagak? Mobil lihat depan. Mobil Bapak? Hah? Mobil Bapak? Mana ada mobil, mobil siapa no? Lu siapa yang tahu? Kenapa, Kang? Ah, zaman rame. Zaman rame. Zaman rame apa, ya, Kang? Hah? Zaman rame apa? Dari kota ke kampung-kampung kan sekarang mah zaman demonstrasi. Oh, betul, betul, Kang. Di era reformasi banyak orang-orang yang demonstrasi. Wah, memang banyak, efektif. Bang. Iya. Menggantikan orde baru yang penuh KKN dengan orde reformasi. Iya. Pan ini mah, iya ini mah pan. Iya. Tahun tarasi ya, Kang. Tapi kalau demonstrasi itu terus-terusan berlangsung, ya, betul. Masalah kecil pun jadi latah ikut di demo. Gitu, Kang? Iya, contohnya RW, RT, lurah, dan camat. Ikut. Kalau dianggap tidak becus jadi demo. Iya. Soalnya pejabat-pejabat yang tidak loyo dengan mekanisme terus digoyang terus. Oh, betul. Iya. Bagaimana ya jadinya kalau demonstrasi itu dilakukan di hotel seperti ini? Aduh. Iya. Dengan cara gimana? Dengan cara yang lunak-lunak saja. Betul. Efektif? Apa enggak ya? Nggak tahu. Ya, efektif apa enggak? Ah, kagak tahu juga. Nggak tahu, saya pun. Iya, gua tahu. Juga kagak tahu, liur. Lu kaget, gua kaget. Iya, kirain Rahwana. Iya. Lu menghina sama temen lu. Iya, saya Dewi Sinta. Lu Rahwana kan? Di mana Dewi Sinta mukanya merah? Dewi Sinta mah orangnya ules, rambutnya panjang, pinggangnya ceking, pinggang lu bengkak begini lu. Kamu malih. Aduh. Nggak tahu. Saya manajer di sini, tahu nggak? Jangan sok jadi manajer lah. Ini kita lagi pusing. Lu lihat. Nanti di PHK sama gue. Sama siapa? Sama gue loh. Lu kalau nggak bisa bahasa Betawi nggak usah, bukan sama gue. Apa? Gua. Kalau gua sama lubang yang besar itu gua. Guha itu mah bego. Lihat aja, hotel udah begini, ya. Bagusnya. Lihat aja pengunjungnya mana sampai sekarang. Mingkin menurun bukan mingkin naik kan. Kita harus cari jalan keluarnya kemana ke jalan keluarnya, Pot? Aduh, jalan keluar ke sana. Lah gua katot nih. Lu mau kencing atau mau pulang? Lu ngeledek gua, Pot? Bukan ngeledek. Maksud gua di jalan keluar bagaimana caranya supaya hotel ini banyak lagi pengunjungnya. Itu yang gua maksud. Nah, kalau begitu orang-orang turis kan, orang-orang luar negeri yang datang ke sini itu membutuhkan seni tradisional. Maksudnya? Iya, kamu harus bisa dong. Kalau ada tamu nanti ada turis orang asing, kamu harus bisa tentang seni tradisional, mau jaipongan ke, mau betawian ke, mau tarling ke. Nah, seperti tadi yang pertama gue lihat dari jalan, lu tuh ngibing itu sebetulnya bukan tandakan cepot, tandakan Rahwana. Ngapa cepot ditandakin? Oh iya, makanya. Gue kepengen kayak lu tuh gerakan begitu cepat kayak tandakan Rahwana. Siapa tahu begitu kita. Lu bisa ngigak kayak Rahwana? Makanya gue mau belajar sama lo. Oh, barusan nggak lihat? Ya gue lihat sih, tapi kayak gue betul-betul tertarik sama lu dah. Ya kalau lu tertarik sama gua, coba ngibing sebentar ya. Gua nih? Oke. Sekarang? Ya, yang barusan, lagu yang barusan. Ya. Coba. Lagu apa? Minum dulu nih Kalpiko. Kalpiko soda. Ini sih buat pengunjung. Oh iya, buat pengunjung ya. Kita secukup air putih aja. Kenapa? Nih maksud gua, apa salahnya? Lu bisa nembang bahasa Sunda nggak? Oh bisa dong. Supaya turis-turis tuh bisa menarik. Iya, kamu bisa nggak? Bisa gua sih. Coba lu dulu. Dede teuing Kang Cepot. Deh. Bagus, bagus. Pot, iler, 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 iler. Mana? Ah, gua banyak lagu-lagu Sunda. Nih, seperti lagunya begini. Kang Cepot. Ya. Ayam di mana? Ayam. Ayam di mana? Ayak di mana? Pada waktu gue nyanyi begitu ayam gue hilang. Gue jadi nyariin ayam. Coba lo, coba ya. Sekarang lo. Lagu Jajali bisa? Lu jadi bisa. Coba bagaimana? Ini dia. Ya. Terus? Itu lagam Sunda. Ya. Ini dia. Si Jali, Jali. Ya. Yo, bukan begitu. Lagunya enak, Bapak. Merdu. Ya. Itu sih bukan nyanyi, lu sakit gigi. Kalau Jali bukan begitu, Pot. Hah? Coba. Ini dia si Jali, Jali. Wah. Pot. Ada apa nih? Jali-jali gue butuh jantung. Ada apa, Pak? Ada. Ada yang bisa saya bantu? Sendiri. Apa maksudnya nih? Ini hotel kan? Ya. Ya. Nah, bagus dah. Dia iya, gua iya. Ini hotel, Pak. Barangkali ada yang bisa saya bantu. Bapak perlu apa? Perlu mau tidur di sini, Pak? Ini maksud saya datang kemari mau nginap. Oh, mau nginep kali iya, butuh kamar. Di sini satu malam 200.000. Satu malam? Satu malam 200.000. 200.000. Murah ya? Ya. Emang udah pasaran segitu, Pak? Murah, di sana aja 300.000. Ya, Oh, di udah sana. budak nih orang dah. Di sana 300.000, berarti sini 200. 200. Saya nginep 3 malam, saya bayar harga seminggu. Waduh. 2 malam harga seminggu, Li. Silakan. Nah, silakan duduk, Pak. Silakan duduk, Pak. Ini, Pak, sisanya buat kita. Iya, oke. Bapak ngomong-ngomong dari mana, Pak? Hah? Dari Jakarta, apakah dari desa atau dari luar negeri gitu? Oh, saya nggak ngajak bini. Apaan nih orang budak kagak? Mobil lihat depan. Mobil Bapak? Hah? Mobil Bapak? Mana ada mobil, mobil siapa no? Lu siapa yang tahu? Saya kirain mobil Bapak. Kursi saya yang mana? Duduknya aja yang mana terserah aja, Pak. Ini boleh. Saya perlu kursi sekarang. Semua kursi saya beli. Dagang apa gimana sih? Minumnya apa, Pak? Minumnya apa, Pak? Kopi atau teh manis, susu? Ini tadi kan ditawarin ini, Kalpiko. Apa? Minum Kalpiko? Kalpiko. Bapak mau minum apa, Pak? Susu, kopi? Budang kali budang. Apaan sih? Bapak maksudnya duduk situ mau minum kopi apa mau minum sitiko? Bukan Biarpun sitiko. saya nggak dudukin, saya bayar. Tuh, salah denger lagi aja, Pak. Aduh, gimana nih? Maaf. Saya punya perusahaan. Tiap daerah perusahaan saya banyak. Maksudnya perusahaan pabrik, Pak? Pabrik? Perusahaan. Pabrik? Budek sih lo. Orang budek bilang budek sama gua. Berdasarkan pelaturan di hotel ini, Pak, apabila tetamu yang mau nginep di sini, dimohon KTP-nya harus diperiksa dulu, Pak. Ya bawa KTP kagak? Ya. Buang apa tuh? Buang apa, Li? Orang udik. Apa sih? Tiang itu disangkutin baju. Saya bisa minta KTP Bapak untuk diperiksa di sini, Pak. Ditaruh di sini, KTP. Oh, saya nggak ngerokok. Nggak ngerokok. Aduh, gimana nih?